وأموات المسلمين والمسلمات. اللهم الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ومنهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أستركم يا أهل الدركة ويا أهل الطب وأهل الباطن وأهل النور. ومنهم أبو سليمان عبد الرحمن بن أحمد الداراني. Nah, jadi bin Atiyah Ad-Darani, Sulaiman Ad-Darani. Nah. Ini banyak di dalam Sirajut Talibin, ulama-ulama yang kita baca ini. Ad-Darani, ada lagi Wadaran. Daran itu ngarannya qaryatun min qura Dimsyik, sebuah kampung yang terdapat dari beberapa kampung di kota Damaskus, Syria, lah, Lebanon. مات, beliau itu wafat, سنة, pada tahun, 215, 215. Dia mati 215 wafatnya. Wah, jauh banar lah. Berarti 215 ini be atba'ut tabi'in lah sidin ini. سمعت محمد بن حسين يقول، سمعت عبد الله بن محمد الداري يقول، أخبرنا إسحاق بن إبراهيم بن أبي حسان يقول، سمعت أحمد بن أبي الحواري يقول، سمعت أبا سليمان الداراني يقول. Nah, sampai jelas يقول, berkata Sulaiman Ad-Darani. Jadi Imam Qusyairi berapa tuh rawinya hanya sampai sidin. Berkata Sulaiman Ad-Darani, من أحس في نهاره. Barang siapa yang ia itu sadar di siang hari, sadar. Arti sadar itu ingat bahwa sepanjang siang itu bahwa ia itu kada lepas daripada af'al, perbuatan daripada Allah. Nah, ingat sadarnya, كوفئ, maka orang tadi dibalas, dibalas في ليله, pada malam harinya. Nah, malam balasannya, nah, bisa dapat nafahat lah, fuyudat, limpahan, karunia, atau ilmu laduni nang Allah beri. ومن أحسن في ليله, barang siapa yang membaguskan di malam harinya, nah, kaya apa ya tadi? Inya muraqabah, musyahadah, كوفئ في نهاره, dibalas di siang harinya. Nah, itu balasannya. Nah. Kada usah ngalih-ngalih. Orang nang malam tu nah tahajud, tahajud aja. من أحسن في ليله كوفئ في نهاره. Tahajud malam. Siang tu gin muhanya lain. Nah, muhanya lain. Nah, lain. Padahal sama bejaga, orang main game bejaga jua ya lah. Lain muhanya tu. ومن صدق في ترك شهوة ذهب الله بها من قلبه، والله تعالى أكرم من أن يعذب قلبا بشهوة تركت له. وبهذا الإسناد قال: إذا سكنت الدنيا القلب ترحلت منه الآخرة. Barang siapa, kata Sulaiman Ad-Darani, betul-betul dalam meninggalkan syahwat keinginan daripada dunia, ذهب الله بها من قلبه, Allah hilangkan dengan syahwat itu dari hatinya. والله, maka Allah, أكرم, ialah maha mulia dari mengazab hati yang beisi syahwat nang sudah ditinggalkan syahwat tadi lawan orang itu. Jadi Allah kada maazab hatinya. Jadi kada mau sakit hati. Kita ni kebanyakan sakit hati ni kebanyakan syahwat lawan dunia itu pang lah, lalu besakit hati. Seberapa banyak nang dicintai dari dunia, sebanyak itu kaina bakal sakit hati lah. Tinggal kadar dalamnya, kadanya aja lagi sakit hatinya tadi. Itu pun tergantung kaina seberapa dalam ia mencintai lawan dunia tadi. Sedalam itu pula ia akan merasakan sakit hati. Likai la ta'sau ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum. Nah, lantaran kita senang lah lawan dunia tadi, lalu mau sakit hati. Makanya kita senangnya lawan nang memberi, yaitu Allah lah. Walau hilang dunia, tapi Allahnya kada hilang. Minta bahasa apa? Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan, khairan, khairan. Ay, akhir lebih baik. Wa bihadzal isnad, nah, dengan ini sanad nang di atas tadi pulang. Qala, berkata Sulaiman Ad-Darani, "Idza sakanatid dunya al-qalba tarahalat minhul akhirah." Apabila dunia itu sudah terbenam di dalam hati, akhirat pun bukah. Kada apa-apa ai dunia tu, Mat ai, datang di dunia, di hati, dikibah. Kibah. Jangan diganaakan. Kadang hati kita ni ada handak ria, dikibah. Kadang handak sombong, dikibah. Tu desas-desus wasawisi syaitan. Nah, atau wasawisis nafsaniyah atau syaitaniyah. Nah, dikibah. Apa apabila ada dua macam itu, wasawisi syaitaniyah dan wasawisi nafsaniyah, maka orang itu ditegahkan daripada kelezatan. Nah, kelezatan dari satu ibadah. Itu jar Ibnu Athaillah itu, kayak itulah. Jadi apabila dunia itu sudah menghujam, tertanam di dalam hati, maka tarahalat minhul akhirah, akhirat pun pergi. Jadi kalau nya begawian akhirat, kada jauh pasti kena taburiknya untuk dunia kan. Walaupun gawiannya kayak akhirat, nuntut ilmu akhirat, tapi tujuannya dunia. Nah. Pokoknya tindak tanduknya, tujuan gerak geriknya kada jauh lawan dunia. Nuntut ilmu, buka pengajian, song cilingan, ay, astagfirullah. Ya kala. Nah, kada jauh lawan dunia. Menyuruh orang beribadah, ayo beribadah, tulakan kita ke anu. Berapa per orang nih untungnya seorang? Kada untung kada menggawi. Nah, ya Allah, kadada lagi nang man dalla ala khairin ka fa'ilihi, padahal cukup sudah itu. Barang siapa nang mengajak orang atas kebaikan, sama fadilatnya. Nah, kayak orang menggawi. Supir tu nah, amunnya ikhlas lillahi ta'ala, bawa orang nuntut ilmu, mama ka Balangan. Biar guring haja, pahala orang baanam nang dibawanya. Nah, tar batujuh-batujuh dibawanya. Itu hebatnya lah. Biarnya guring ha, tapi ilmu kada dapat pang. Nah, itu ilmu kada dapat, pahala. Kalau inya tuan gurunya saikung, saikung sidin haja dapat pahala. Nah, jadi kayapa segera ikhlas? Nah, hilangakan di hati tu dunia dulu lah, hilangakan. Kayapa mahilangakan dunia? Mindset, cara pandang kita terhadap dunia tu diubah. Orang mengajar dunia itu mencintai lawan dunia karena nang tertanam di hatinya, mindsetnya itu apa, pola pikirnya, dunia tu nang membahagiakan inya, dunia tu nang manyamanakan inya. Lah, ngitu pang nang maulah inya dikejarnya. Cakanya kita tu nang kaya Nabi Isa diandak Allah Ta'ala. Mindset Nabi Isa itu inya melihat dunia tu kada lebih daripada seekor anjing nang busuk, bangkai. Nah, itu pang. Jadi putar hati kita. Nang menyenangkan hati kita tu, menyenangkan, menyamankan hidup kita tu Allah, bukan dunia. Justru dunia itu nang menyakiti kita. Nah, insya Allah kada mengajar ta. Sama mencari harta itu nah. Apabila niatnya handak mengumpul li jam'i hutamid dunya, pasti bakhil. Mengumpul harta dunia tujuannya supaya aku sugih, niatnya itu pasti bakhil, pasti engket. Kada mau duitnya keluar dan handak bertambah, menambahi terus. Bila niatnya itu. Esok dintu pulang. Handak belanja takutan. Awak garing sayang disuntik. Kaina bakurang hartaku nang kusimpan. Esok dintu pulang takumpul pulang. Sampai tabila menyimpani duit kita. Sampai mati mahadang bini balaki. Bawa lawan laki anum duitnya. Saurang kacak mangacak, nukar baju handak gasan baibadah kada wani. Nah, baubat kada hakun. Berapa aja duitnya pulangan tuhuk. Nah, senang apa lah? Nah, nikmati lah, nikmati dunia itu Allah ciptakan sebagai fasilitas kita untuk menuju akhirat. Itu aja lah. Maka kalau kita mencari dunia tujuannya akhirat, itu kada tercela. Nah, itu kada tercela, tetap terpuji. Nah, tapi itu diuji kita pulang, bujur kada? Nah, bujur kada? Sudah beisian, kenapa takutan mengeluarakan? Iya. Sami'tu Syekh Aba Abdurrahman As-Salimi rahimahullah yaqul, sami'tu Al-Husain bin Yahya yaqul, sami'tu Ja'far bin Muhammad bin Nasir yaqul, sami'tu Al-Junaid yaqul, qala Abu Sulaiman Ad-Darani, rubbama, berkata Abu Sulaiman Ad-Darani, rubbama yaqa'u fi qalbi an-nuktah, ya kan? An-nuktah, ya, ya. Min nukatil qaum ayyaman fala aqbaluha minhu illa bisyahidain adlain, yakni al-kitabi was sunnah. Terkadang masuk di dalam hatiku tuh ada sebuah faidah daripada kalam ulama. Masuk. Bagus kata-katanya. Ayyaman, pada satu ketika, fala aqbaluha, aku kada menerima, kada menerima kalam ulama itu kecuali ada dua orang saksi, yaitu Al-Quran dan hadis. Ini kalam ulama ini sesuai kalawan Quran, walaupun indah, walaupun bagus, sesuai kalawan hadis. Kalau kada sesuai, fala aqbal, kada kuterima di sini. Apalagi ujar, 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 ujar apa ya? Ujar guru sesuai kada Quran hadisnya. Nah, itu. Bisa juga guru kuntau. Ya, guru kuntau sekalinya. Nah, bahari orang mangiau tuan guru tu kada guru betul. Kalau mangiau guru tu guru kuntau. Nah, itu bahari guru kuntau tu. Ro, ro, guru, itu bahari. Nah, cuman karena guru apa, berubah panggilan itu daripada guru kuntau teh ke guru-guru kitab, guru agama, guru-guru ya mangiau. Bahari mangiau guru kuntau tu kan ada ustad, guru berarti kan. Nah, orang ustad lah. Ada kita di kampung ustad tu kayak mutulut ya lah. Kayak mutulut, tat, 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 ya apa, utat, utat, ya lah. Nah, ustad, ustad. Ustad, nah, biasa kan mangiau ustad lah. Kaya di subarang bahari, ahli kuntau, guru siapa? Guru Ikat. Ada Ustad Ikat urang menyambat. Guru, nah, guru, guru Ikat, guru kuntau tu. Jadi jar sidin lah, kaya apapun indahnya kalam orang-orang sufi, siapapun kada kuterima kecuali ada dua saksi, yaitu Al-Quran dan Al-Hadis. Qala Abu Sulaiman, afdalul a'mal khilafu hawan nafs. Terpaling afdal amalan itu ialah menyalahi hawa nafsu. Karena ini berat, berat lah. Nah, karena jar Imam Ibn Athaillah, apabila isytabaha, tersamar dua amalan, dua ibadah, handak manggawi ibadah ini kah, ibadah ini kah, fanzur ila ayyihima asqala alan nafsi. Pandang dari dua amal ibadah tadi, nang mana nang paling berat atas nafsu. Fa inna fihi ridallah, karena nang berat nafsu manggawi, di situ letak keridaan Allah. Nah, ya. Di sini pengajian, di situ manakiban atau tablig akbar. Nang mana nang hati kam lebih cenderung kapingin? Tablig akbar kah? Ka pangajian saurang kah? Amun nafsu nang barat nang mana? Amun nafsu ikam kulir, lebih katuju ka tablig akbar. Kanapa? Sawayah haja pangajian, kawa haja minggu-minggu dudi. Itu nafsu pasti kaitu bapandir. Nah, di situ kada keridhaan Allah. Tulak ha, kada dapat ridha Tuhan. Nah, kenapa? Karena meninggalkan sesuatu nang lebih diridai Allah. Nah, memang itu kebaikan, keridhaan Tuhan, tapi Tuhan lebih ridha di sini. Nah, berarti meninggalkan sesuatu yang lebih diridai Allah. Itu aja. Tahun dahulu, hari Sabtu pertemuan perkumpulan silaturahmi juriat, ya. Jadi ada undangannya di HP aja, Bang. Di HP. Izin lawan Guru Karim. Mohon maaf Guru ai nah, isuk kada kawa hadir karena ada pertemuan juriat. Beisukan ngaran hati. Maingit ka Rantau, ka Rantau, ka Rantau, ka Rantau. Tulak ka Rantau, bingung Guru Karim. Eh, kada jadi kah? Jadi, tapi ulun handak ka sini. Kaitu jua pang aku handak di sini. Hah? Kaitu jua pang di sini aku handak. Sesuai kaitu pang, kaitu jua pang di sini sesuai dengan kahandak di sini. Kan silaturahmi sunnah, ya kalo? Nah, nuntut ilmu hukumnya wajib. Tapi pang leh, ujar nafsu, kawa haja ikam. Kakaina pulang mangaji tu mun ini silaturahmi nang kaini sawayah haja. Bisa banar pang nafsu ini mandiri. Nah, memang nafsu handak mana? Handak umpat di situ lah. Beratnya nuntut ilmu. Wis. Nah, jadi hawa nafsu itu amalan yang paling afdal. Makanya Tuan Syekh Muhammad Samman itu, Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani itulah, beliau itu sembahyang duha 12 rakaat. Walaupun afdalnya menurut Imam Syafi'i itu hanya delapan. Nah, hanya delapan. Alasannya ittiba, mengikuti Nabi, gawiannya delapan. Nah, kenapa sidin malah memilih nang 12, padahal Samman itu kan Syafi'i. Iya lah, madhabnya Syafi'i. Nang afdal tu ya delapan. Kalau Abi Hanifah 12 bae. Delapan nang lebih afdalnya. Kenapa sidin maambil nang 12? Nah, di sini sidin biar haja kada afdal maambil nang delapan, tapi sidin manyalahi nafsu. Nafsu itu katuju gawiannya sadikit, pahalanya ganal. Lapan dibanding 12. Lapan sadikit, pahalanya lebih ganal dibanding 12. Gawiannya banyak, lapah, tapi pahalanya sedikit. Di situ mustasnayat min kaidah, ma kana aktsaru fi'lan kana lahu aktsaru fadlan. Di situ mustasna. Ma lam yattabi', selama kada maikut Nabi. Kalau maikut Nabi, walaupun sedikit gawiannya, tetap afdal karena mutabaah. Di situ lebih afdalnya. Nah, kenapa Tuan Syekh Samman maambil 12 kada afdal di situ? Nah, sidin manyalahi nafsu. Manyalahi nafsu. Memang aku kalah afdal daripada segi fadilat sembahyang duha, tapi di sini sidin nah, afdalul a'mal khilafu hawan nafsi, manyalahi hawa nafsu. Nafsu ni katuju gawiannya lapan, pahalanya ganal ketimbang nang 12. Bapa balapah-lapah manggawi, pahalanya sedikit. Nah, itu nyalahi nafsu sidin lah. Jar Sulaiman Ad-Darani ni, afdalul a'mal khilafu hawan nafsi. Bes. Wa qala li kulli syai'in ilmun wa ilmul khudlan tarkul buka. Berkata lagi Sulaiman Ad-Darani, li kulli syai'in, setiap sesuatu itu, alamun lah, ada sebuah nama, alamat, alamat. Nah, petunjuk, alamun. Wa alamul khudlan, dan tanda petunjuk alamat daripada kehinaan itu ialah tarkul buka, kadada baisi rasa takutan lawan Allah Ta'ala. Nah, itu hina banar tu hamba. Manggawi dosa, tapi asa kada biasa-biasa aja, asa kada basalah. Nah, kalau pang asa hina diri kadada jua, nah itu hina banar manusia. Nah, karena bisa haja Allah maadaakan dosa bagi seorang wali itu untuk maangkat derajat wali tadi. Ya lah. Makanya kan Imam Abu Yazid Al-Bustami pernah ditanya, "Ayaznil wali, apakah wali bisa berzina?" Kullu syai'in biqadar. Sesuatu itu tergantung takdir Allah. Ada seorang sosok pendakwah, aku kada nyebut ulama, pendakwah, mubalig, tersandung kasus korupsi. Masuk berita media sosial, di-screenshot, lalu dikirim kepada seorang ulama. Ini ulama ini bakawan lawan nang pendakwah tadi, mubalig tadi. Guru, lain guru kuntau nih kada, guru agama. Nah, untuk dikirimnya. Mengirim pun pakai nomor samaran. Pakai nomor samaran. Orangnya bekisah lawan aku. Asal dibalas oleh guru tadi. Apa balasannya? Qadarullah. Ma syaa kan wa ma lam yasya lam yakun. Nah, itulah takdir yang Allah takdirkan bagi sidin. Sama. Wali itu bisakah bezina? Kullu syai'in biqadar. Qadarullah, takdir Allah. Wali itu bezina, merampok, kada akan menghapus daripada pangkat kewalian. Kada menggugur, kada gugur dari kewalian. Apalagi menyuntan, membunuh, kada gugur dari pangkat kewalian. Ndak. Tapi sebuting dosa nang maulah gugur wali itu daripada walinya, dicabut, diangkat daripada wali. Apa? Sombong, takabur. Itu dosa nang maulah iblis tadinya wali Allah, fa in ukhruj fa innaka rajim. Nah, dosa takabur. Itu aja. Takabur. Karena kada mau sujud lawan Nabi Adam. Aba wastakbar. Enggan. Kenapa enggan? Sababnya nih, atap sabab lil musabab, wastakbar. Lantaran takabur. Nah, lalu diturunkan dari surga, ukhruj fa innaka rajim. Ikam orang nang terkutuk. Nah, jadi mangiau kawan, "Hei, nang terkutuk jangan, kada boleh, haram hukumnya." Nah, itu panggilan khususan pangkat iblis itu, rajim itu lah. Jadi wali itu bisa aja lah melakukan kesalahan. Tetapi kesalahan mereka itu bukan untuk menghinakan, tapi untuk mengangkat derajat. Kenapa? Karena setiap kesalahan yang mereka lakukan, yaitu menambah rasa takutan lawan Allah, rasa bersalah lawan Allah, rasa hina lawan Allah Ta'ala. Maksiatun aurasat zillan wa iftiqaran khairun min ibadatin aurasat izzan wastikbaran. Maksiat nang mewarisi rasa hina, rasa pecah hati ini lawan Allah, itu lebih baik maksiat demikian itu, nang seperti itu, ketimbang taat nang maulah kita sombong lawan takabur. Nah. Jadi wali itu inya maksiat, tersandung kasus korupsi, ia berzina, ia apa, itu skenario Allah. Sengaja Allah, ini ja nah naik-naik daunnya orang ini. Kalaunya kada ditegur, inya kena jumawa, lupa daratan, bisa kena inya jadi sombong, rasa mulia dari orang, sombong, dijulung Tuhan bala dengan maksiat. Sebuah pencapaian nang inya capai, karamat nang saling banyakan, dengan satu dosa Allah julung umpama berzina, runtuh, kadada rasa mulia lagi ya tadi. Taubat jar Allah, menangis inya. Dengan menangis ia dapat kemuliaan, diangkat pang derajatnya lebih tinggi dari derajat sebelumnya maksiat. Nah, itu. Cuman si wali ini maksiat, inya kada berniat, kada berencana, kada beatur. Nah, itu wali. Nah, gampang ja, kaya wali jua kita bisa aja berzina, kita berzina, maatur, maatur orang tuh. Nah, wali itu kada beatur. Makanya ketika inya menangis, nah itunya dapat kemuliaan. Apa mukhalafah daripada alamat orang nang dapat kehinaan, ketiadaan penyesalan terhadap satu dosa. Berarti orang nang menyesali satu dosa, itu adalah bentuk dari kemuliaan. Bes. Wa qala li kulli syai'in saddan wa sadda nuru qalbi syab'ul batni. Berkata lagi Sulaiman Ad-Darani, bagi setiap sesuatu itu saddan, itu ada saddan ini pencegah lah, pencegahnya. Nah. Wa sada'u nuril qalbi, pencegah masuknya cahaya ke dalam hati, syab'ul batni, kenyang parut. Dasar bujur hati itu kada mau masuk cahaya. Ilmu hikmah tu kada sampai ke dalam hati apabila apa? Parut kanyang, mikirakan guring aja. Parut kanyang nih, mikirakan maksiat aja. Wa qala kullu ma syaghalaka 'anillah min ahlin aw malin aw waladin fahuwa 'alaika masy'um. Berkata Sulaiman Ad-Darani, ta'rif beliau nih, apa kaidah beliau? Kullu ma syaghalaka 'anillah, segala dunia yang menyibukkan engkau daripada meninggalkan, an-nya ditarik, daripada meninggalkan urusan Allah, tertinggal urusan Allah, min ahlin, bayannya dunia tadi, kulawarga, anak, gegara anak, bini, nah, tertinggal urusan Allah. Au malin, maurusi harta. Au waladin, atau anak. Nah, fahuwa alaika masy'um, maka sesuatu itu tadi bukan baik lagi, masy'um, tercela, tinggalakan. Jadi gawian tu Zaini ai, nah, apabila tertinggal ikam sembahyang, ampih begawi itu. Nih, kewajiban itu sembahyang nang paten, nang kada kawa ditawar-tawar. Wajib bagi orang nang bos manyuruh anak buahnya bila sampai waktu sembahyang. Nah, bahkan dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin, kada boleh itu, apa, kada mengurangi nilai upah di saat kita itu bertahan sebentar waktu untuk mengerja sembahyang. Nah, umpama borongan 10 jam jar kerja per hari, gajinya 200 ribu. Dua waktu inya meninggalkan setengah jam, setengah jam, sejamnya sembahyang, jadi 9 jam aja, kada boleh memotong daripada gaji nang 100 atau 200 tadi nang ditentukan. Nah, itu kada boleh. Jadi nah, gawian napakah lah apabila gawian ikam tu tatinggal mengaji, nuntut ilmu, tatinggal sembahyang nang lima waktu itu, itu gawian itu masy'um, tercela, Allah kadada maandak keridhaan di gawian itu. Capat tinggalakan, ampih. Ampih, gawian napakah? Nah, gawian napakah? Itu kan kada dituntut aja cirinya. Kada usah buka syair Siti Jubaidah. Buka syair Siti Jubaidah pang jar. Paskah ngini ja gawianku ngini. Oh, ikam lakas naik ja mun bagawi nang ini. Naik ke mana? Ikam tunggul PLN kah? Bisa lah, buka syair Siti Jubaidah bisa lah. Kitabnya kandal Malayu, teh, Arab Malayu. Kisahnya Tuan Putri berlayar ini kita diungkap, baca Fatihah ampat ya, ungkap. Dibacaakan sidin, panyairan, meninggal dah orangnya panyairannya, rekam itu. Tuan Putri berlayar ya. Oh, berarti ikam nih tulak nih kena berlayar, jangan berusaha di kampung, berusaha kampung orang. Ini berlayar nih. Nah, kemudian ditempuh badai. Nah, ikam nih ada ujian kena aja nih. Kaya itu pang. Nah, caknya Al-Quran pang lah. Hudan linnas, ya Al-Quran tuh bukan syair Siti Zubaidah, hudan linnas. Tapi mati aja sudah. Alhamdulillah. Orangnya. Jadi orang anu kami itu tuha-tuha tuh rame. Kita aja pasti kan bermodal 2000 rupiah seorang, orang berlima, 10 ribu. Nah, julung, wah, bacakan sidin. Kada percaya kada, rami mendengar lagunya aja. Mendengar lagunya tetawaan ya. Kalikikan ya. Meninggal dah. Parak Ihsan situ rumahnya. Ada kah Ihsannya lah? Tapi lain keluarga Ihsan lain lah. Habis. Jadi segala sesuatu jar Sulaiman Ad-Darani, nang sesuatu itu maulah kita tertinggal urusan Allah Ta'ala, masy'um, tercela. Wa qala Abu Sulaiman Ad-Darani, kuntu fi lailatin barida fil mihrab, fa aqlaqani al-barad, fa khaba'tu ihda yadayya minal barad, wa baqiyatil ukhra mamdudah. فغلبتني عيني فهتف بهاتف: يا أبا سليمان، قد وضعنا في هذه ما أصابها، ولو كانت الأخرى لوضعنا فيها، فأليت على نفسي ألا أدعوه إلا ويدي خارجتان حرا، وكان الزمان أو بردا. Berkata Sulaiman Ad-Darani, pada satu malam, di malam yang dingin, aku di dalam mihrab, beribadah nih. Lalu فأقلقني البرد, sakalinya menyerang nih musim dingin, dingin banar di sini. Lalu فخبأت إحدى يدي من البرد. Napa khaba'a nih? Samana sia-sia lah. Kusimpani, jadi salah satu tanganku ini karena saking dinginnya, nah dikelubutakan dintu. وبقيت الأخرى ممدودة, sabutingnya biar ai takaluar. Nah, bisa berdoa nih, wayah berdoa kikira nah. Nah, berdoa. Kenapa datang musim dingin? Dikelubutakan sini sebuting, sabelah aja itu menggigil. Nah, sakalinya فغلبتني, imbah itu aku jar sidin taguringan. Taguringan, فهتف بي هاتف, ada orang menelpon. Nah, hatif tu suara nang kadada orangnya, orang nang memanggil. Nah, يا أبا سليمان، قد وضعنا في هذه ما أصابها. Wahai Abi Sulaiman, قد وضعنا في هذه, sungguh kami tinggalkan pada ini, ما أصابها, apa kebaikan-kebaikan nang sudah menimpa daripada, nang sudah mengenai akan itu, هذه tadi lah. Nah. Kayak itu suaranya. ولو كانت الأخرى, seandainya tangan sabalahnya itu ikam kaluarakan, لوضعنا فيها, niscaya kami letakkan akan kebaikan tadi, فيها, pada seumpama tangan tadi. Nah, gitu. Sakalinya فآليت. Nah, فآليت, aku bersumpah, ujar Sulaiman Ad-Darani, على نفسي, atas diriku, ألا أدعوه, bahwa aku kada memohon kepada Allah, إلا ويدي خارجتان, kecuali dua tanganku itu keluar keduanya, حرا, dalam keadaan panas kah zaman, أو بردا, atau dalam keadaan dingin. Panas kah dingin, aku bakal keluar di sini. Nah, gara-gara ada panggilan tadi lah. Coba-coba ya, kira ke malam-malam kalau ada hatif, saya kawan di higa bersuara, aku tani lah. Wis. قال أبو سليمان: نمت عن وردي فإذا أنا بجواره تقول لي: تنام وأنا أربى لك في الخدور منذ 500 عام. Ujar Sulaiman Ad-Darani, aku pernah tertidur kada sempat bewirid, meninggalkan wirid sidin. Ternyata aku itu bihaura, dalam guring nih, aku tuh di tengah-tengah bihaura. Haura nih apa? Jamak dari hurul ain, haura. Nah, apa? Bidadari. Ternyata aku di perkumpulan bidadari, jar sidin, takumpul di padang bidadari. تقول لي, bersuara bidadari tadi, تنام وأنا أربى لك. Ikam guring, sementara aku menginginkan engkau في الخدور nih. Oh, paham aja lah, في السطور, di dalam nang berduaan. Selama sudah 500 tahun aku mengincar ikam ngini, jar sidin. Ah, lalu tabangun aku. Nah. Cakanya kita ngini nah mangaji ngini dinampakakan bidadari. Iya kalo? Apa orang mangaji ngini, rasanya aku pernah tahu dapat lah. Meninggal dunia itu Allah siapkan di surga itu 70 buah rumah. Satu buah rumah itu 70 kamar. Satu kamar itu 70 ranjang. Satu ranjang tuh 70 bidadari, mata. Jangan mikirakan ganal ranjangnya, jangan takun itu. Poinnya banyak aja bidadari itu. Coba kalian. 70 buah rumah ini di surga beisian. Ini saikung aja nih, saikung orang menuntut ilmu aja. 70 buah rumah. Satu buah rumah tuh 70 kamar. Berapa sudah? 4.900 sudah. Satu buah kamar tadi 70 ranjang. Satu ranjang tadi 70 bidadari. Sama dengan kanyang. Nah, kanyang aja mendingan ya. Nah, gasan siapa? gasan mereka-mereka nang mati dalam keadaan menuntut ilmu. Saikung haja ikam dinampakakan Tuhan, bisa kada hakun lagi ikam bagawi. Mangaji haja sudah aku ni, jarnya. Nang saikung nitu pang ya ada, saikung haja hanyar. Biar nang sisa-sisa perang nang saikung ni. Kada usah nang pina grade A, kada usah. Grade Z aja tampaiakan gini. Sudah luar biasa. Nah, itu orang nuntut ilmu inilah. Oh. Kada cemburu kah jar bini? Oi, di akhirat itu semakin banyak bidadari si lakinya beisi, semakin bangga bahagia. Nah, bininya, itu lakiku ya. Oh, beisi bidadari. Beh, caka di dunia kaya itulah. Nah, itu ya, bangga ya. Habis. Tetapi apabila seorang istri itu ia taat lawan lakinya, sembahyang lima waktu, puasa Ramadan, nah, kaina di akhirat tu dibungasakan Allah melebihi daripada bidadari tadi, sehingga lakinya kada igul-igul ka bidadari. Wah, kaya itulah. Mambisai. Nang kada igul-igul ngitu pang mambisainya pang, tapi dasar bujur kaya itulah. Bila perempuan nang taat lawan suaminya dibungasakan dari bidadari kena. Nah, kaya itu jar. Habis. أخبرنا عبد الله بن يوسف اليزباني قال أخبرنا بن عمر القحطاني قال أخبرنا محمد بن إسماعيل قال أخبرنا أحمد بن أبي الحواري قال دخلت على أبي سليمان يوما وهو يبكي. Aku, jar sidin, pernah bailang lawan Abi Sulaiman Ad-Darani, sidin menangis saat itu. فقلت ما يبكيك, kenapa pian menangis lo? Wah. يا أحمد، ولم لا أبكي. Nah, kenapa لا أبكي? Aku kada menangis. وأنا إذا جن الليل. Kayapa, bagaimana aku ni kada handak menangis apabila sudah masuk waktu malam? Orang mata-mata tertidur barataan, وخلى كل حبيبة. Setiap orang kekasih baduduaan dengan kekasihnya. وافترش أهل المحبة. Orang-orang nang ahli mahabbah itu mereka baurak. Iftirash dah, baurak apa nih? Selimut dah. أقدامهم, kaki mereka, وجرت دموعهم على خدودهم, mengalir air mata di pipi mereka. وتقطرت في مجاريهم, dan mengalir air mata mereka itu bercucuran. أشرف الجليل سبحانه. Karena asyrafa, menginginkan kepada Allah Subhanahu wa taala. فنادى, lalu memanggil Allah, "يا جبريل، بعيني." Ai, apa? بعيني lah. Wahai Jibril, demi, bersumpah nih, demi mataku, bemata kata, artinya demi penjagaanku, ujar Allah. من تلذذ بكلامي, barang siapa yang merasa lezat dengan Al-Quran di malam hari, واستراح إلى ذكري, dan ia merasa lapang dengan mengingat aku, وإني لمطلع عليهم في خلوتهم, akulah nang menampakkan atas mereka itu kalau mereka itu di dalam masa khalwatnya. Nah, أسمع, aku mendengar, أنينهم, rintihan suara desahan mereka itu, وأرى بكاءهم, aku melihat, kata Allah, akan tangisan mereka. فلم لا تنادي فيهم يا جبريل, bagaimana engkau kada memanggil mereka, wahai Jibril? ما هذا البكاء, tangisan apakah ini? هل رأيتم حبيبا يعذب أحباءه? Apakah kalian melihat kekasih menyiksa akan kekasihnya? أم كيف, apa tuh? Nah, jadi berarti itu tangisannya bukan tangisan siksa lah. Nah, أم كيف يجمع, يجمع lah. Jim kah? Jim kah ba lah? Jim. Ya, ya, ya kah ba lah? يجمع kah ba lah? Hah? يجمل lah. بأن آخذ قوما إذا أجنهم الليل تملقوا لي في حلفت أنهم إذا وردوا على القيامة لأكشفن لهم عن وجهي الكريم. أم كيف يجمل, bagaimana bisa menjadi indah lawan aku, jar sidin. أن آخذ يوما, bahwa aku, kata Allah, nih, ini lisan halnya lah, mengadab satu kaum. إذا أجنهم الليل, apabila Datang akan mereka waktu malam. Mereka itu tamallaku, tamalluk, tamalluk ni tawaddud, maulah-ulah sakira orang cinta, sakira Allah cinta. Nah, lawan aku jar Allah. Halaftu annahum idza waradu alal qiyamah. Aku bersumpah bahwasanya mereka apabila mereka itu datang atas hari kiamat, niscaya kubukakan bagi mereka an wajhi, daripada wajahku, zatku al-karim nang maha mulia. Hatta yanzuru ilayya wa anzuru ilaihim. Nyaman kita saling balilihatan. Nah, ini orang nang tahajud malam, batatangisan. Kaya apa aku kada manangis, jar Sulaiman Ad-Darani mendengar kisah nang kaya itu. Nah, kemudian Abu Abdullah Ar-Rahman Hatim bin Ilwan atau disebut dengan Hatim Al-Asam ini gini. Asam tu gelar, ngarannya Hatim bin Ilwan lah.